วัสดีค่ะ สวัสดีครับ Good morning, everyone. Welcome to Meditation for Peace broadcast time every Sunday from 4 to 5 a.m. Thailand time on the DMC channel. I am Sananpon Rotjan. And I am Narupon Jantrakunsili. How many of the world celebrities have had their monument created larger than life in solid gold? Such is the importance given by millions of meditators throughout the world to the contribution of this distinguished Buddhist monk to the concept of meditation for world peace. This extraordinary monk is พระมงคลเทพมุนี the rediscoverer of Vichā Dhammakaya. He also known as หลวงพ่อวัดปากน้ำ The method of Buddhist meditation practice for attaining Dhammakaya disappeared from the world 500 years after the Lord Buddha passed away into parinirvana, but was rediscovered by Pramongkol Thepmuni in 1917 at Wat Bodbon Bang Khou Vieng, Nonthaburi province. He learned from his profound meditation experiences that the triple gem, the true refuge, exists latent within the center of the body of every human being. In this case, the Buddha part of the triple gem is the Dhammakaya body of wisdom, awakening, and joy, which is located inside every human being. You can find references to the Dhammakaya in the Buddhist scriptures of all the three schools, the Theravada, Mahayana, and Vajrayana. Formerly, the meaning of the word Dhammakaya was not fully understood. It was only after the discovery made by พระมงคลเทพมุนี that he could explain that it meant a Buddha image like inner body of supreme clarity and purity which display all the 32 signs of a great man, significantly with a lotus bud shape on the crown of the head. The only way to attain Dhammakaya or the body of enlightenment of the Lord Buddha is by meditating through the middle way. Therefore, we would like to invite all of you to experience that path for yourself by meditating following the instruction of Luang Pho Thammashayo, whom the Dhammakaya knowledge had been passed on to him by the Lady Master Kunyai Maharatana Ubasika Jan Konok Yung, the number one student of the Great Master Pramongkol Thepmuni Sot Jantasaro. All you are asked to do is to simply relax your body. Gently close your eyes while pressing your mind at the center of your body, while listening to his soothing voice, feeling as if it comes from your center. If you are ready, let us all meditate together.ต่อจากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระกันต่อไปให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบหลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะอะนะมะยังมุตัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมา
ณมิได้ จะนับจะประมาณมิได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว จะนับจะประมาณมิได้ จะนับจะประมาณมิได้ พุทธรัตนะ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาดอกไม้ธูปเทียน บูชาดอกไม้ธูปเทียน แด่บรมพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้า ในปัจจุบันนี้ ในปัจจุบันนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ในปัจจุบันนี้ พุทธรัตนะ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาดอกไม้ธูปเทียน บูชาดอกไม้ธูปเทียน แด่บรมพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า อิมัง อิมัง สุปพยัญชนะ สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สัมปันนัง สาลีนัง สาลีนัง โภชนัง โภชนัง พุทธกังวรัง พุทธกังวรัง พุทธสา พุทธสา ธรรมสา ธรรมสา สังฆสา สังฆสา นิยาเทมะ นิยาเทมะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระ ทั้งหวานทั้งคาว ทั้งหวานทั้งคาว แด่บรมพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้า พุทธรัตนะ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระ ทั้งหวานทั้งคาว ทั้งหวานทั้งคาว แด่บรมพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้า ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว จะนับจะประมาณไม่ได้ จะนับจะประมาณไม่ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว จะนับจะประมาณไม่ได้ จะนับจะประมาณไม่ได้ พุทธรัตนะ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระ ทั้งหวานทั้งคาว ทั้งหวานทั้งคาว แด่บรมพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้า ในปัจจุบันนี้ ในปัจจุบันนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ในปัจจุบันนี้ พุทธรัตนะ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระ ทั้งหวานทั้งคา ทั้ง ว หวานทั้งคาว แด่บรมพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า บุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บูชาข้าพระนี้ บูชาข้าวพระนี้ ขอบุญนั้น ขอบุญนั้น จงดลบันดาลให้ จงบันดาลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ ได้ความสุข ได้ความสุข ได้สำเร็จมรรคและผล ได้สำเร็จมรรคและผล ในการปัจจุบันนี้เถิด ในการปัจจุบันนี้เธอ นิพพานะปัจจโยโหตุ ทานปัจจโยโหตุ หลับตาเบาๆพอสบายหลับเบาๆหลับตาสักค่อนลูก คือไม่ถึงกับปิดสนิท
สบายๆคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะหลับสบายผ่อนคลายนำใจเนี่ยกลับมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรใจจึงจะหยุดจะนิ่งได้หยุดกับนิ่งอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำกันได้ทุกคนถ้าเราเป็นคนปกติธรรมดาสุขภาพร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงสมบูรณ์ถ้ามีความเพียรแล้วก็ทำถูกหลักวิชาเราก็ต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนที่เข้าไม่ถึงเพราะว่าทำไม่จริงไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ถูกหลักวิชาใจเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆประคับประคองบ่อยๆให้อยู่ภายในตัวเราให้ไปคลอเคลียร์นวลเนียอยู่ที่กลางท้องที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ลืมตาเนี่ยถ้าเรามีบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจมันก็จะง่ายกว่าในการที่เราไม่ได้นึกนิมิตเพราะฉะนั้นถ้าในอริยบทอื่นแล้วก็ตรึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือตรึกถึงองค์พระแก้วใสๆหยุดอยู่ในกลางองค์พระแก้วใสๆถ้าเรามั่นใจว่าไม่ฟุ้งหรือเราพยายามนึกแล้วมันไม่ออกนึกแล้วปวดศีรษะมึนตึงก็วางใจนิ่งเฉยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7แต่ก็ไม่ต้องกังวลฐานที่ 7มากเกินไปเอาว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องแล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนที่เราไม่ได้ใช้กำลังในการท่องคล้ายๆกับดังออกมาเองเหมือนบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยทำอย่างนั้นเรื่อยไปเลยจนกว่าใจเนี่ยมันจะหยุดมันจะนิ่งเราอย่าไปท้อกันซะก่อนนะลูกนะอย่าไปท้อถ้าท้อแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราถอยห่างออกจากความดีออกห่างจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งจะทำให้กิเลสหรือพยามารเนี่ยได้โอกาสได้ช่องแทรกเข้ามาได้เมื่อเรามาเกิดเพื่อการนี้เนี่ยเพื่อหยุดเพื่อนิ่งเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยเพื่อเข้าไปสู่ภายในเรียนรู้ความรู้หรือชีวิตภายในเราก็ต้องฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไปในทุกอริยาบถไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินก็ทำไปเรื่อยๆอย่าไปนั่งฟุ้งยืนฟุ้งเดินฟุ้งหรือนอนฟุ้งอย่าไปอยู่อริยบทเหล่านั้นฟรีๆต้องตรึกไปเรื่อยๆเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกหัดใหม่ใจมันยังไม่มั่นคงมันยังไม่ตั้งมั่นมันยังโลเลอยู่เดี๋ยวอยู่ภายในเดี๋ยวออกไปภายนอกแต่มักจะออกไปภายนอกมากกว่าเพราะว่าชีวิตประจำวันเราเนี่ยมี
การทำมาหากินพบปะผู้คน ชีวิตถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งที่หยาบด้วยสิ่งภายนอกใจก็จะต้องถูกดึงออกไปสู่ภายนอกดังนั้นเราก็ต้องหมั่นดึงกลับเข้ามาสู่ภายในฝึกกันไปบ่อยๆแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ก้าวหน้าเหมือนกับว่าเราไม่ได้อะไรแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นทุกครั้งที่เราหลับตาแล้วก็เก็บใจไว้ในกลางกายสมาธิจะถูกสั่งสมกันไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่เราไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องสมาธิแล้วอย่าเผลอทำนิ่งอย่างเดียวให้ใจได้สัมผัสกับความนิ่งได้สมบูรณ์หยุดกันนิ่งจะภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปหรือจะไม่ภาวนาก็แล้วแต่ใจเราสมัครเอานะจ๊ะสมัครใจอย่างไรก็เอาอย่างนั้นเราลองทำกันดูผ่อนคลายใจนิ่งนุ่มเบาๆสบายฝึกกันไปนะจ๊ะHow is your meditation practice? I hope you attain some state of stillness of the mind that brings you true peace and happiness. Luang Por Wat Pak Nam proclaims his Dhamma findings that stopping the mind is the essence. It is both the path and the fruit of nirvana. On the 4th of September is the 92nd anniversary of his attainment, which we call Teacher's Day. If we are intent on meditating and reflecting upon Luang Por Wat Pak Nam image and his virtues for the whole week, it will be conducive to progress in our own meditation practice. Sure. You can be assured of that outcome. He always maintained that the power of Dhammakaya is like the nutrients that nourish a tree to maturity. If we want a tree to bear fruit, we must water and fertilize it. In the same way, if you want fulfillment in life, you must train yourself until you attain Dhammakaya. Not only trees need nourishment, but we all need it too. Yes, exactly. I will keep it in mind and hope everyone does. Now it's time we move on to the interview. Today we have Miss Anita, who joined in the Peace Liberation Project. Let's go and listen to what she has to say about the project's activities. Swadika. Good morning. Welcome to our interview episode today. Today we have Miss Anita Nus from Cape Town, South Africa to share with you her interest of joining Peace Revolution program. Swadika. Sawadika. Welcome to our Meditation for Peace program. Thank you. Could you please introduce yourself? My name is Anita Nus from Cape Town in South Africa. I'm 27 years old and I studied public relations. I'm now working for a smart card technology company. You study now and also working the same time? No, I'm just working. Oh, okay. And how could you please share with us how you got the interest to join the Peace Revolution program? Yes. I actually joined a middle way meditation retreat last year, July, in Cape Town. And after that, I've been interested in meditation and I've been going to the Cape Town Meditation Center.
And one of the organizers of the Middle Way retreats emailed me about the Peace Revolution program, and I thought that it would be something I would be quite interested in. Yeah. And how long have you joined the Middle Way retreat program? I've been to 3 retreats in Cape Town that they've organized at the Cape Town Meditation Center. And so it's been seven months now. to start with practicing meditation. Yes. Okay. What is the objective of the program? Could you explain? The Peace Revolution program aims to create world peace through inner peace through meditation. So basically, through meditation, to achieve inner peace, one person at a time, and so doing spread peace throughout the world. Okay. Maybe you can share with us more what you do. No, what did you do at this program? Well, the website, you log onto the website, and every day you have inner peace time, 30 minutes of inner peace time at least, and you log your daily experiences, your meditation experiences. They also ask questions about what negatives you can turn into positives, and basically a bit of questions for yourself to what benefit meditation brought to you that specific day. Okay, you are a participant of the program. Then, is any special word they call you for that participants? We are called Peace Rebels. Peace? Peace Rebels. Peace Rebels. Very nice. And how do you feel of this title? I actually quite like it. I think it's quite edgy and catchy, and I think it will also make people curious. Very nice. And what were your thoughts about the Peace Revolution program before you signed up for it? Actually, when I heard the name Peace Revolution, I thought it was a very interesting name, and I immediately, it caught my interest. That's what I thought. Okay, the first time when you Peace Revolution, saw it's that quite an name. impressive name. It's a great name. Caught people's attention. Yes. How about after joining, what do you think about this program gave to you? Wow, where to start? So many things. Since I've started meditating, I feel like I've undergone an inner revolution, personal revolution. But since I've joined the Peace Revolution program, meditation has become a habit in my life. And when you do it on a regular basis and you start feeling inner light and that inner joy that meditation brings to you, you want to maintain that feeling, not just when you meditate for 30 minutes, but optimally throughout the whole day. So what I've noticed is that my thoughts and the way I speak to other people and the things I do started changing in order to maintain that peaceful, happy feeling. And another benefit I've also achieved from the Peace Revolution was to meet a network of people, young people my age, around the world that have got the same dream for world peace. Yes. And you're talking about meditation just now. Maybe you want to share a bit, but you have a deeper meditation once you join the Peace Revolution program? Yes, I feel like my meditation has definitely improved since I started the Peace Revolution program, doing it on a daily basis and trying to maintain my mind in the center definitely improves my meditation. I personally feel that every meditation is a successful meditation. Yeah, you mean because you practice it regularly? Yes. Okay, and you're talking about the friends in there that you made, the network people, and how many of them in this group? Well, for the seminar, there were 16 of us that came to do a meditation retreat here in Thailand, and there were peace coaches as well. But as far as I know, I think there were over 100 participants in the pilot project. You were the one of the lucky one to be selected. Yes. You remember all those the people from the country's name? Well, there's been from Australia, Brazil, Peru, Uganda, Thailand, Japan. I hope I don't forget anybody. People from all around the world. Yes. And how do you feel? I've made great friends. Okay. How do you feel about this program then? After you're finishing all the activity, all the agenda. How do you feel about this program after you finish all the agenda? Are you finishing agenda now? Yes, I think it's. I absolutely believe in the success of the Peace Revolution. I think that I've realized that peace cannot be found anywhere else except inside.
and if we really care about other people and really care about peace in the world, the only way to achieve that is through inner peace. And what is your next step after you go back to your hometown? Well, I hope to, through my example, to share inner peace with my friends, my family, those closest to me. Since I've been meditating, I've also felt like I want to give and I want to share more, and I think the greatest gift I can give to those that I love most is the gift of meditation and inner peace and inner joy. Stopping the mind through meditation will not only bring success in meditation, but I think success in life as well. So it's a really big benefit. But if there's anybody interested in this peace revolution out there, don't believe me. Try it for yourself. Try for yourself. Yeah, it's a great thing to hear from you, to have to know that you have a good experience from meditation, and you want to share all these good wishes to others. It's very nice. And anything else you would like to share with us? I'd like to thank Long Pao for having the vision to start this peace revolution. I feel like he's an inspiration for me to live a more pure life and to share this joy and happiness to other people. Thank you very, very much. Thank you very much to Paul, the initiative of this project. And well, I forgot to ask you one thing about the activities during the day that you do during the program. At the retreat? Yeah. Well, we got teachings from the monks, and we really enjoyed getting guided meditation from the monks. I think they have a very pure and special, loving energy that they share with us. We also did bubble blowing. Sounds fun. Yoga. And also we discussed ways in which we could share inner peace and maintain and grow our own inner peace. And you mentioned about peace coach. What do they do then? Well, through the 30 days that we had to keep a mission log, our peace coaches had access to them and read them and gave us encouragement, and that really helped to have that support network. It's like a great group of people who have love and kindness to help to bring all this project to be real. I think when there's, in a world where there's so few people to look up to, it's really great to have a mentor, someone that with good values and good standards that can really help you, achieve success in life, improve in your life. Yeah, maybe next time, because you already joined as participants, and you go back and you're gonna share this to your friends, your family, right? Maybe next time you can come back as a peace coach then. Yes, I've already signed up. Oh, you signed up for that? Yes, for a peace coach. Well, and anything else you want to share to us and the viewers to the DMC? Well, people in Cape Town. First of all, people in Thailand, thank you so much for your wonderful smiles, for your generosity. You've really made me feel very much at home. To everybody at the Cape Town Meditation Center, Longpi Kitsakon and June and Mary, thank you so much for your support. You're amazing. And to Longpi Somsak, who taught me how to meditate at the Middle Way Retreat, thank you very much. And also Ping Ping, one of the organizers of the Middle Way Retreat, thank you. Thank you. And because you said, because of the come to Thailand with a smile, you see a lot of smiles. We used to be called the land of smiles. Yes, so I can wonder if believe that. it's still there. Well, thank you very much for sharing your time on this program, and we wish you well and hope you to success in the great peace revolution mission. Thank you very much again for joining us. It's so nice to meet you. I hope to see you next time in the near future. Thank you. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ You know, Shana, Anita's joy derived from a glimpse of practice in Dhammakaya meditation. Makes me wonder how happy we will be when we attain Dhammakaya. Well, from the book entitled The Life and Times of Luang Por Wat Pak Nam, he put it this way. He said that the bliss of meditation is so great
Those who attain the stage of meditation will be able to meditate in the sitting posture for 7 days and 7 nights without any need to eat, but sustained by the joy of meditation. Greater than that, I think, is the fact that the happiness from meditation is an achievement that all people can share. I'm talking about the Dhammakaya effect, which occurs when everyone attains Dhammakaya. That is the reason why we are here to consistently encourage you to meditate for world peace. That's true, but to be able to attain that stage of meditation, we first have to attain a standstill precision of the mind. What I want to say is to keep practicing as practice makes perfect. That's right. Last week ended the Venerable Nicholas Thanisaro's lecture on Mahasatipatthana Sutta. This Buddha teaching advocates the understanding of mental phenomena arising in the process of advanced meditation practice. These mental phenomena of the body in the body, the feeling in the feeling, mind in the mind, and mental phenomenon in the mental phenomenon are the things that the most venerable Prat Pavana Visuddh Luang Por Tamashiyo exercises in his profound meditation experiences in order to bring the stories of individuals' past lives. It is the form of a case study for everyone to listen to in his inner dream kindergarten to help them learn about the law of karma. Today we will have the Venerable Nicholas joining us again to give extremely useful knowledge about the connection between human mind and the environment in the context of law of karma. See you after this. This time we have lined up for you a new programs which has been dubbed Buddhist Concepts. In fact, it's a follow-on from much of the content which we have already looked at on this program. The first 10 lessons which we studied together was called Meditation for Beginners, and most of that course dealt with the skills and the actual practice of meditation in our daily lives. After that, we followed on with a second set, which was called Meditation and Life, which was more to do with the everyday life and many of the features of life which can either help or hinder our practice of meditation. But I'm sure there are many viewers amongst you, especially those who have been watching some of the other broadcasts here on the DMC channel, who are wondering whether there is actually more to it than just meditation, and perhaps more interested to look at some of the other aspects of Buddhist culture, but perhaps have not been able to make so much sense of this as you would like. So over the next 10 weeks, we're taking the opportunity to go in a very simple and sequential way through some of the most important Buddhist concepts, especially concerning the law of karma, and hopefully this sort of context will be able to help you to make your way through the other content which you find on the DMC channel in a more informed way. Many people who are interested in meditation suddenly feel very shocked when they come to the idea of accepting or embracing ideas which belong to Buddhism. But perhaps to help those of you who feel some reluctance in this respect, I'd like to say that Buddhism is not something which is exclusive. It's not something which is setting itself up as a competitor to other sorts of religious belief. But in fact, it is a label which we apply to anything which helps us towards the experience of enlightenment, because the word Buddha itself actually means enlightened or happy or joyous, and anything which you think which you are doing to help you towards these qualities, in fact, you could say it is part of Buddhist culture or part of Buddhist concepts. There are many features of Buddhism which sometimes lead people to say that Buddhism is not actually a religion at all. Some people go as far to say that Buddhism is just a philosophy. Others say it is a lifestyle. But I think as a rule of thumb, it's safe to say that there are some aspects of Buddhism which require some steps of faith. It's not that you can take everything on board on face value. It's not that everything in Buddhism can be explained just in terms of material phenomena. So I'm not going to pretend
that Buddhism is nothing more than humanism. But as regards taking steps of faith, I'd like to reassure viewers that taking steps of faith is nothing so scary as it might seem. In fact, in our daily lives we take steps of faith the whole of the time. But sometimes we like to refer to them instead as educated guesses. Sometimes we like to call them benefit of the doubt. But in fact, every time we get up in the morning, we have to go through our lives with beliefs or expectations about the world. Even getting out of our bed and standing on the floor, we have the expectation that the floor is not going to give away under our feet or bring any sort of harm to us. So it's normal for people to go through their lives with some degree of expectations. But if we are sensible people, if we're not gullible people, then the expectations we have are based on information, they are based on experience. And in fact, most of what we're going to be looking at in terms of Buddhist concepts are things which have been arrived at as a result of information, as a result of practice. And if you wish to verify them for yourself, then you can also re-verify them, although it may take a long time to do so, but all of the truths which we find, all the things which we find mentioned in these programs, you can in fact verify for yourself by your own experience, especially through your meditation. But what I'd like to say is that Buddhism is more than just a philosophy, it's more than just a lifestyle. There are some educated guesses involved, but these educated guesses can be made on the basis of your practice. And they are not exclusive things which mean that you have to give up any other sorts of conclusions or expectations which you've had about the world. In fact, they are complementary to many other good things which you've learned about your life. So with this proviso that there are some things in the course which maybe you have to take and think about for a bit, not just to accept on face value, then we will start to work through our course little by little, and hopefully by the end of these 10 sessions you'll be able to have a lot more idea about some of the connections in life which we normally fail to see. Normally when we talk about connections in life, we think that anything which is not physically connected cannot have an effect on something else. But what we do in Buddhism, and why I've started by saying that we do need to explore a little deeper and accept some things perhaps on the benefit of the doubt in the beginning, is that because in Buddhism we do make connections which sometimes in other areas of knowledge or science fail to be made. For example, in Buddhism we talk about levels of connection on 3 different levels. The first level of description, which we've talked about mostly up to now, is the level of description of the mind. If we talk about the mind itself, this sphere of brightness which we have here in our center, which I'm sure many of you have discovered more and more now as a result of your meditation, is that the sort of hindrances which get in the way of the brightness in the mind are things which we call impurities or defilements. The things like the greed, the hatred, and the delusion in our minds, which on a very small scale, the micro scale in our lives, can have effects which have much bigger implications in our life. Because of greed or hatred in our lives, we can find that our lifestyle is affected so that we fail to get happiness in life. So the level of the mind is the first level of description which I'd like to talk to you about. The second level of description which I'd like to talk about, and which is also very much present in our Buddhist concepts, is the level of our lifestyle. Just as lifestyle can be something which is going well or has a lot of obstacles in it, and we also find that our mind can have either good or bad days. Just as lifestyle can go well or badly, then we have to look for the reasons why sometimes our life can have areas in it which we find as hindrances. In terms of Buddhist culture or Buddhist concepts, we would call the black spots in our lifestyle our various forms of behaviors which we might call unwholesome behaviors. So whenever such unwholesome behaviors crop up in our life or in our midst in society, then it shows that somehow our lifestyle is being affected for the worse. So just as the mind
which is naturally in good condition, can be affected by defilements such as greed, hatred or delusion to have a lesser quality, then our lifestyle can be affected to have a lesser quality by the various sorts of behaviors in our life which would be considered unwholesome. On the third level of description, I'd like to talk about the world in terms of the environment. The environment's actually very topical these days, and often we address the environment as if it were in complete isolation from any other factors in our lives. What we see is that normally our world is in good shape. We have green trees, we have unpolluted lakes, nice atmosphere, clear skies. All of these are things which we associate with an environment which is natural and unpolluted. But within that, usually once we have more and more of our industrial activities going on, we find that even the natural environment can have its black spots in terms of pollution, which may detract from the natural beauty of the environment and even eventually come back to us in terms of lack of clean drinking water or natural disasters in terms of floods or storms. So we have three different levels of description. We have the level of the mind, we have the level of our lifestyle, and we also have the level of the environment. If we take these three in isolation, we might think that there's nothing to connect the three. And this is why many people who are working as environmentalists seem to believe that it's by helping the environment that the environment can become better. But in Buddhism we make a connection between the three, a connection which perhaps is not made elsewhere. And we say that the reason why our environment is suffering, the reason why our environment has pollution, is because the people living in the environment have lifestyles which have unwholesome behaviors in them. The reason why people have lifestyles with unwholesome behaviors is because their minds are polluted by defilements. So on all three levels we find a parallel between the natural pure state of the mind, lifestyle or the environment, and the pollution by the unnatural aspects which come into our lives, whether it be defilements on the level of the mind, whether it be unwholesome behaviors on the level of our lifestyle, or whether it be pollution on the level of the environment. And we'd say that even on the level of the environment, things always come back to individual behaviors, individual quality of mind. And this is why in Buddhism, although we appreciate and we rejoice that so many people are interested in the environment these days, but what we find is that at its roots, the real cause for environmental destruction, in fact, is coming from the attitudes in people's minds. It's because of their greed that we are overloading the environment. It's because of their carelessness that they are throwing litter. It's because of their lack of responsibility that they are polluting water sources instead of thinking of the generations to come. So in Buddhism, our attitude is always to come back to individual people and individual quality of mind. So even though we may be dealing with very broad concepts such as the environment or lifestyle of people throughout the world, but we never escape the factor of our mind and what we can do to purify our mind. So over the next few weeks we're going to be looking at a little bit further, making a few more connections which perhaps will become easier for you to see as time goes on. Today I've taken a long shot and made a connection between three levels of description in the world. But in fact there are much more levels of description than this which I'd like to talk about. Especially the aspects of coincidence are things which are not often talked about in serious or scientific circles. But in Buddhism we talk about management of coincidence so that we can manage the coincidences that happen in our life so that we end up with more positive coincidences happening than negative ones. It may sound like also a fairy story, but we'll see how we could do this within the context of what we call the law of karma. It's not something which is completely beyond the pale, but it's something which if you open up your heart and you can gradually allow some of these concepts to seep in to your awareness and attitudes, before long you'll find that in fact they do start to make some sense and they do start to be able to explain many things which otherwise
it's very hard to explain purely mechanical ways. So for this first episode of the Meditation for All Buddhist Concept sub-series, I'd like to say welcome to the course, and I'd like to say that next time on this show we will be looking a little bit further in our Buddhist concepts at what we actually mean by origins in the Buddhist sense. In Buddhism we also have the idea of Genesis, and in fact the Genesis legend in Buddhism explains a lot about how we saw things in the beginning and help us to look back in our history to see that how we are living in the present day isn't in fact the ideal way to live, but in fact there were times which were better than this. So that's something to look forward to next week. For today, thank you all for listening in, and look forward to seeing you all again. Welcome back. We hope you enjoyed his wisdom and will use it to guide your daily life. Recently, 10,000 male Buddhists were ordained, and who are currently being trained at the Dhammakaya temple. On this auspicious occasion of the Teacher's Day, it is nice to quote Luang Pa Wat Pak Nam saying on the duty of the ordained. He said, the first duty in the ordination is to arouse faith. That is, the firm belief in the grace of the Triple Gem, the Buddha, Dhamma, and Sangha, as the ordination has been granted in the tradition of the Blessed One who established Buddhism. The first step is the study of the virtues of the Blessed One. And for this reason, Luang Pa Tamashayo will organize an exam on how to be true monks for these newly ordained monks, to make sure that within the short period of their monastic training, they embark on the fruit of true monkhood. It's a very wise course of action in which we all ought to take part in supporting in every way we can. Now it's time to present you with a special video presentation of merit-making activity held at the Dhammakaya temple. Please stay tuned.เป็นการบวชครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกในโลกที่มีการบวชเป็นพระภิกษุโดยการบวชหมู่พร้อมเพรียงกันถึง 1685 รูปการบวชของท่านทั้งหลายในครั้งนี้เป็นการบวชครั้งพิเศษยิ่งใหญ่โครงการนี้ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้คิดขึ้นมาว่าควรที่จะได้ปลุกชาวพุทธเราให้ตื่นตัวในเรื่องการบวชเพื่อเพิ่มจำนวนพระภิกษุในประเทศไทยให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นกำลังสำคัญรักษาป้องกันพระพุทธศาสนาปลุกเร้าจิตใจของคนไทยพุทธให้เห็นความสำคัญของการป้องกันรักษาพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยเป็นมรดกอันสำคัญน่าโมทนาท่านเจ้าคุณราชภาวนาเป็นผู้มีบารมีคนไม่มีบารมีแล้วคิดก็คิดได้เฉยๆแต่ว่าทำไม่ได้แต่คนมีเรามีฉะนั้นจึงจะคิดได้ฉะนั้นการให้พระภิกษุบวชแม้องค์เดียวเนี่ยมันก็มีพลานิสงส์มากแล้วนี่เป็นแสนหมื่นองค์นี่มันมีพลานิสงส์เท่าไหร่ก็ขอให้พลานิสงส์นี้เพิ่มพูนบุญกุศลให้ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์มีอายุยืนมีสติปัญญาแล้วก็
ไปช่วยกันจะลงพุทธศาสนาที่สำคัญยิ่งต่อไปขออนุโมทนาต่อวัดพระธรรมกายซึ่งได้จัดการบรรพชาอุปสมบท 7,000 ตำบลการที่วัดพระธรรมกายทำเช่นนี้ก็เพื่อที่จะดำรงศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประเทศไทยเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับเพราะพระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยพระอาศัยโยมผู้หญิงโยมผู้ชายพระพุทธศาสนาจะดำรงคงอยู่ได้ก็ต้องถือว่ามากที่สุดแล้วไม่มีครั้งใดในประวัติศาสตร์ที่เรารู้กันมาในทางพระพุทธศาสนาว่าจะมีการบวชกันครั้งละเป็นหมื่นรูปไม่เคยมีเลยนี่ต้องนับว่าเป็นเรื่องที่เป็นมหัศจรรย์คือเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไม่คาดคิดว่าจะมีก็มีขึ้นเป็นขึ้นได้และมีโอกาสมาร่วมอย่างนี้ก็บอกตรงๆว่าก็ดีใจสุดๆแล้วว่างั้นเลยนะตายไปวันนี้ก็คงจะได้ไปดุสิตบุรีแน่นอนวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลสำหรับเราชาวพุทธและชาวไทยทุกคนทั้งประเทศเป็นที่ปลื้มปิติยินดีแล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตว่าภายในชีวิตของเราได้มาพบได้มาเห็นและได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นบุญเป็นกุศลต่อพระพุทธศาสนาต่อชาติบ้านเมืองและต่อสังคมเราชาวพุทธตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการว่าเป็นการทำได้ยากแล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของโลกที่จะต้องจารึกไว้ว่าวัดพระธรรมกายได้กระทำสำเร็จให้ปรากฏขึ้นต่อโลกในการที่จะบวชพระภิกษุเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้จะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่จะปรากฏจารึกสู่โลกในอนาคตต่อไปการบรรพชาอุปสมบทนี้นับว่าเป็นความสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาครั้งสำคัญของประเทศไทยหรือของโลกที่มีกุลบุตรเข้าบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาจำนวนมากพร้อมๆกันเพราะการบรรพชาอุปสมบทนั้นถือว่าเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปตราบเท่าระยะเวลาที่ผู้บวชปฏิบัติเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ได้ฉะนั้นวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่การสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาครั้งสำคัญยิ่งของโลกก็ว่าได้ตามประวัติศาสตร์ฉะนั้นเมื่อมาเห็นแล้วก็เกิดความปลื้มปิติยินดีน่าอนุโมทนาชื่นชมยินดีทั้งผู้ที่ริเริ่มจัดและผู้เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้เป็นอย่างมากได้ทราบเจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนั้นที่ได้มีความคิดความอ่านประยุกต์ตามโลกาภิวัตน์เพื่อให้พระพุทธศาสนานั้นโดยเฉพาะด้านพระสงฆ์นั้นมีการพัฒนาหลายๆด้านความคิดความอ่านของท่านนั้นต้องยอมรับว่าเป็นเพชรเม็ดงามของพระพุทธศาสนาอีกรูปหนึ่งซึ่งน่าจะได้รับการยกย่องเชิดชูและก็ยึดถือเป็นแบบอย่างของพระสงฆ์รุ่นใหม่สืบต่อไปถือได้ว่าเป็นการช่วยกันจันโลงทั้งพระพุทธศาสนาเป็นการจันโลงประเทศชาติและเป็นการจันโลงสังคมคือพุทธศาสนิกชนของเราให้ตื่นตัวตื่นตาและก็ตื่นใจจะได้รู้สึกสำนึกในคุณค่าของพระพุทธศาสนาและนำเอาหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ศึกษาแล้วนั้นไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองถือได้ว่าเป็นบุญครั้งใหญ่ของผู้ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายเพราะการบวชเนี่ยนอกจากผู้บวชจะได้แก่ตัวเองแล้วยังได้แก่พระพุทธศาสนาเป็นการสืบต่ออายุพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะผู้ที่บรรพชาอุปสมบทนั้น
เมื่อได้รับการบวชแล้วได้รับการศึกษาอบรมแม้จะอยู่ในระยะเวลาสั้นๆก็สามารถนำเอาหลักธรรมคำสอนนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โครงการที่วัดพระธรรมกายท่านทำขึ้นเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อใหญ่เนี่ยสมกับเป็นอัจฉริยะบุคคลเพราะอะไรเพราะท่านคิดใหม่ๆแปลกๆอยู่เรื่อยคิดโครงการขึ้นมาเนี่ยคิดโครงการไหนขึ้นมาสำเร็จทุกโครงการก็นับว่าเป็นพระมหาเถระที่มีความคิดก้าวไกลและเป็นผู้มีความตั้งใจมั่นคงที่จะจันลงพระพุทธศาสนาไว้งานอย่างนี้นะเรียกว่าทำได้ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายต้องมีเรียกว่า1ต้องมีบุญบารมีนะและมีบุคลากรพร้อมและโดยเฉพาะที่อื่นนั้นก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าวัดธรรมกายนี้ทำได้แน่นอนพระศาสนาเราอุ่นใจได้ว่าประเทศไทยนั้นศาสนาเรายังไม่หายยังง่ายๆโดยเฉพาะโครงการที่ว่า1ตำบล1รูปเนี่ยนะผมดีใจที่สุดเลยที่ว่าได้มีความมาร่วมในงานวันนี้ก็ขอขอบคุณโมทนาแล้วขอบุญกุศลตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ศาสนายืนยงตลอดกาลเท่าที่จะนานได้วันนี้เดิมทีทางคณะกรรมการจัดนี้บอกว่าตั้งเป้าไว้ 7,000 แต่มากันจริงๆเป็นหมื่นเลยเกินเป้าหมายไปอย่างมากทีเดียวก็เป็นที่น่าชื่นใจน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับการจัดกิจกรรมบวชจำนวนมากๆเนี่ยนอกจากเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้รับโอกาสในการบวชเรียนในการฝึกฝนนะครับทั้งด้านปริยัติปฏิบัติทั้งด้านการศึกษาธรรมะและก็ลงมือไปปฏิบัติจริงให้เกิดผลนะครับพวกผมเห็นด้วยกับกิจกรรมซึ่งทางวัดธรรมกายได้จัดขึ้นมาครั้งนี้และคิดว่าถ้าหากว่าทางวัดธรรมกายจะจัดกิจกรรมแบบนี้อีกผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มุ่งเข้ามาเข้าวัดแล้วก็โดยเฉพาะการบรรพชาอุปสมบทต่างๆเนี่ยก็เป็นถือลักษณะที่ว่าคนไทยนะครับโดยเฉพาะผู้ชายไทยเนี่ยมีความจำเป็นและพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็จะมีความปราบปลื้มในการที่จะได้ส่งผลบุญตรงเนี้ยเข้ามาร่วมในการบรรพชาอุปสมบทก็เป็นที่น่าปราบปลื้มใจแล้วก็ต้องขอบคุณครับที่ทางวัดธรรมกายเนี่ยได้จัดพิธีนี้มาอย่างยิ่งใหญ่และคิดว่าคงจะได้มีการจัดต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่ามีผู้ร่วมอุปสมบทถึง 12,000 รูปนะครับแล้วก็โดยส่วนหนึ่งนะครับทางองค์กรของเราเนี่ยกลุ่มอสมเนี่ยคิดว่าถ้าทางวัดมีงานอะไรที่องค์กรของเราจะช่วยเหลือได้เราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนทุกรูปแบบนะครับที่คนมาบวชในวัดธรรมกายก็เหมือนกับว่ามากล่อมเกลาจิตใจแล้วก็ไม่ได้ทำความชั่วเราต้องจันลงต่อทุกศาสนาทุกคนเนี่ยเกิดมาเราจะต้องนับถือศาสนาพุทธทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำนะครับต้องช่วยกันจันลงนะครับหลังจากที่ได้เดินเวียนรอบมหาเจดีย์แล้วนะครับก็มีความอิ่มเอิบใจเหมือนกับทุกท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คงคิดว่าสิ่งที่วัดได้ดำเนินการนะครับร่วมกับภาคประชาชนหลายส่วนนะครับที่มาก็คงเป็นส่วนที่สร้างความเจริญให้ยั่งยืนในพระพุทธศาสนาของเรานะครับผมถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับอย่างหนึ่งของชีวิตที่ทุกคนควรจะได้พบและทุกคนควรมีโอกาสได้มาสัมผัสบ้างนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมีเป็นแค่100,000 คนยังมีอีกหลาย10 ล้านคนที่ควรจะมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประวัติศาสตร์ที่เรากำลังร่วมสร้างตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นไม่บ่อยนักโอกาสต่อไปอย่าให้พลาดครับไม่เคยเห็นปรากฏการณ์มากขนาดนี้มาก่อนแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นมากอยากจะให้หลายๆคนที่วันนี้ไม่ได้มาที่นี่อยากให้มีโอกาสมาแล้วก็ทราบว่าวัดพระธรรมกายครั้งต่อไปก็จะมีการอุปสมบทมากกว่านี้อีกเพราะครั้งนี้แค่ 12,000 รูปนี่ก็เยอะมากๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะคะว่าอยากจะให้ท่านได้มาทำบุญที่วัดพระธรรมกายมาร่วมในพิธีอุปสมบทในครั้งต่อๆไปและเห็นและจะได้มาร่วมบุญกันแบบนี้ค่ะคิดว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆกายตราบสิ้นชีวาชื่อของดินฟ้าอาชาใดแห่ง
Please don't forget to rejoice in this great merit making together, because the power of the merit that we have continuously accumulated will be conducive to a still mind. We will end our meditation for peace program with the words of พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร the great master of Vichā Dhammakaya of our time. Dhamma is forthright. It can be seen and known only by the forthright. See you again next week. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ